Sini bekau tamu-tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Burkharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesukana Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Sungsani Mapainaika, Wansogri. Kok sama bai, samung tongmung milima keri, borok noke bai heleng kendogo. Kok sama bai samung tongmung milima genang borok noke bai borom rubo te hili kendogo. Pandani pela wa olang mani khorang pandana itana jotto khapane takhukte bukhuk sona ang hamjak mate chibaira wi tinini pandawo haina hailam sogjapio narokno belaike hambai o pandana nai tamani bagui te kaitani kok thairokno khna gei srang gei tamani bagui narokno belaike hambai narokni sengmari rok suri mung bata rok tongkhe sono sahar baijadi seng narokni bagui
सुरिनाय ते नरकनि सोंमारिरकनि साख्लायमों जों नरकनो साहरवानो जों तिनि बोखना लायनाय कायतनि ककथाय जाकारिया बिजाब रेमसि थामनि तांब्रैनिसिमि तांसुकु जराना तै जों बररक बा कायतर बायखे गोरोंमा गोरै साकनखे फलानि बरकखे फुनुकनानि नायलायो कायतनि कक साव हनै सानाय रक गोबांमानो तंगो बर'नि कक सामा तंमों सामोंबाय मिनि मिलि नायना नांगानो जों हामियारकनो साकनि नरै जोंनि साकनि बोखानि नरै गोबै बायखे तंनानि नां सुखा कायतर गोबै कयनेने बर'रकनो सिमिना हामसागो जों चिनि थानियो गोसोंजाक सुमसौरकनो याकाल लायै नाकार सानलायै कायतनि खायरकमों माननानि नाङै दंखा हाके जों फलावो कटाल ओंफिसिनाय बर'रक जों पयतक खायनाय रकनो मानै खाकसामा माननाय खाकसामा मानजाखा तंथमा मानजाखा ओंनानि नाङानो जोंना मानै बिरमान जोंजाल गलायखा हनै हनजाखे जों तै जालिया हनै जों दिनै खोनानानै थाङै दङ अकक थायरनो जों ताबो खोनालायनाय सोलोंलायनाय सबाय सुक्रबै तामखे फायदिरसा मों टांसा सकां खोनाय नालायग्रानो Hani osini apa Nini menggeta syuri zatun Nini apaitan Jokno hani osini apa Nini menggeta syuri Jano belai kheta am jodi
Isangshasa molbu Knawi tongdanai khapani kichino ang tinini olamani kharang pandawo mathanaisa subra Jisu Kristoni mangkatharbai hanhai khapangya phari lam sogjaphiyo kiching tinini pandawo khe chang khnalaiwano sranglaiwano te wansok laiwano smai kachamni Jakaria bichap remchi thamni tangbrei ni smit tangchuku jorano teiwi khnai tongdanai khapani kiching chang puila sakang khuk tangai nalaigra sinai oro Jakaria bichap remchi thamni tangbrei ottoma swijak tong oro chang swijak no kiching hakhe a salo diari rok jotono kok diari salai phukhe sak sakni nukmungno teiwi malasi bainai tei buino lama koro ronani bagui bokhomo gwnang ri borok tei chumbaiglak naichungo swijak nuklaio oro ang belai jut chajakmani pornui kok tongo kiching porsake subrai Jisu Kristo phaipru diari phatrarok malachi bainai tei porsake buino lama koro ronani bagui borok tei bokhomo gwnang ri chumbaiglak a subrai phaipru diari phatrarok malachi bainai no puila chang khnai laigrasyon borokni bandimungno teiwi borok sakno belai kathang tongwi chukjakya mangbainai afru jefru subrai Jisu Kristo tei waisa ohao phirogwi phaiphinai afru diari phatrarok borokni asakni chayano romwi phunukjakbainai afru borok malachi bainai borokni samung hamya tangmano nukui borok bwkha thwijak bainai tamni hinba subrai Jisu Kristo phaiwi borokni bebak chaya chukya sumsok tongmarokno romwi phunukbainai afru tei porsa chang khnalaikha buino lama koro ronani bagui borok tei bokhomo gwnang ri chumbaiglak nei diari rok mera bukur pun bukur tei magingang bokhomo ni rino chumlai baitrango Elijah diari bo abo tui rino chumo chang abo haikhe nugo elembago a ri no Elisani sakao kalai manibo Elisani sakao kalai mani a ri abo kaitorni diari rokno sinijakroi ruo a mui bukhomo gwnang ri mui bukurni ri mui bukhomoni ri abo diari rok masum baibo tei chummani bisingtwi borok sinijago diari rok nei diari phatra rokbo abo haikheno soi soi kaitorni diari rokno swrwngwi no chumlaio tamokhe muitonarok di kiching subrai Jisu Kristo tei waisa ohao phirogwi phaiphiphru a diari phatra rok a ri diari rok chummani ri no masum baiglak borok mase malachi bainai afru hake kubui diari rokno swrwngna thangma bai diari phatra rok sakno chaya hnai nukson bainai ulo borokni sakni bisingo Jakaria bichap remchi thamni tangbao chwng thangnai sunai kiching oro chwng swijak nugo tamokhe borok joto salai baibano ang diaria nei ang khoroksa tangwi chanai borok ja tamni hinba borok khoroksa ano musuk naina murukna phwrwngkha chwraifruni simi naise borok afro salai bainai diari phatra rok phirogwi thangbai phinai borokni agini yakari phaijak kheto panthoro ang poito khlaibo oroni a borok abo Kristono wngwano hnai tabokhe chwng Jakaria bichap remchi thamni tangdogo thangnai sione kiching oro chwng swijak nugo hakhe jefru khoroksa swk bono sawano nini a yak kongnui rogo a kwsani mari abo tumabu afru bo sanai
ani kising rokni nogo kesa manmani abo tui rokno o kesani mari rok nei khnai tongdane khapani kising rokni nogo kesa mannai abo wngkha subrai Jisu Kristo boni kising wngkha Israel dophani borok rok khnai tongdane khapani kising Israel dophani borok rok khe a jorao subrai Jisu Kristoni oklebni kapla yakung kongnei yakongni ni kapla tei bokrogo busu pamani kesa kapla abono borok nugui saiman laya khlainai bahai khe abo bo mankha khnai tongdane khapani kising subrai Jisu Kristo no afro borok saiman lainai bo borokni bagui yojak mani se nei afro khe borok subrai Jisu Kristo bai nakar jagui mathang jagbai phinai ani kisingni nogo kesa manmani nei subrai Jisu Kristo afro sanai borokno baksa borok okokno philui omo haikhe seibo ano hamjaknai rokni nogo kesa manmani nei Kristo puila ohao phaifru borok bono hamjaklaiyai sese selenglaikha subano male subrai Jisu Kristo no bono borok naislelaikha krusakao khasiwi butharlaikha yakung yak khilibai bulaikha oklebo kolongabai yolaikha John simani kothoma kaham remsani tangsi sawo bo boni hawo phaima se boni borok bono yasak soklai liya nei khnawi tongdane khapani kising subrai Jisu Kristo belai khe bwkhao tongthok jaya wngmo jefruo bo nang ang bai yasak jagya wngmo afru bono yasaknai rokno bo kaitorni bwsak khlaikha aw jefru phola kathar luklai jagono afru khe borok kaham kwrwng tongrwk janai rok thwiyai tongrwk janai rok bono yasakbainai subrai Jisu Kristo no poito khlaibainai hakhe borok wana jagui swnglai baiwano o kesa nung biang manlang nei bo afru sawano ang puila o hawo phaifru kesa manmani ani kising rokni nogo nei subrai Jisu Kristo Israel dophani borokno afru sawano boboni borokni bisingwono phaikha juda bosong wono bo phaikha muitoman khana nang kising Samaria ni bwrui ma suda bono judai hanai sinikha khnai tongdane khapani kising subrai Jisu Kristo no nang poito khlaidi subrai Jisu Kristo se nono ano mathangna bagui o hayungo phaio teibo nini sumsokni bagui ani sumsokni bagui theifaikha aborok wngkha boni borok swarok male a subrai Jisu Kristo no poito paithakni jorao khlainai rok afru je chukya khi bijak rok khora rok nukya rok simino bono poito khlai bainai bo tewaisa phaifipruo bo je tongrwk janai chukjaya rokno buihai kwrwng yarok buihai chukjak yarok gwnang yarok afru bono poito khlaibainai bono yasak bainai hakhe subrai Jisu Kristo bo boni yak khairokma yak hamjakmung kwplung yak phologui a poito khlai phibainai Israel sarokno yasak phinai hakhe khoroksa swk bono sawano nichuk thaisingo khuk tanglaikha o khoroksa swk abo kaham kwrwng tongrwk janai rokni bagui kok sanai sano wngano tei sagri rokni bwkhakni wngui Pitor kok sama haita bo subrai Jisu no saw nung wngkha Kristo kathang kaitorni bwsla nei Pitor subrai Jisu Kristo no hono aw khnawi tongdane khapani kising
Subrai Jisu Kristo bono kathang kaitorni busla nono ano mathangnani bagi oho phainai sha nang bono poito khlaidi bono sininai rokni thaniwo bo Galilini borogya bo pila phaipru bo boni borokni thaniyo se Galilini borok tamokhe bo tewaisa phaipifru bo borokni thani Galilini borok anglak khnawi tongjanai khapani kiching bo poito khlainai rokni thaniyo tini Galilini borogya tomono nung Subrai Jisu Kristono bai thangni mothangnai sa nei poito khlainai ngui tongkhangkhe nini thaniyo Subrai Jisu Kristo Galilini borogya Paul thititui seima tongo Philippi bisap rem thamni tangchiwo aro bohainai sao ang naima engkha abo Kristono saimanna bagise bo thangui basamani a phanno saimanna bagise bo bai baksa satok jakna bagise theithaniyo bo bohai angna bagise hanai aro jeng Philippi bisap rem thamni tangchiwo seijak srai srai khe manlayo kiching tamokhe okok kubui thakjak bo pila phaipru borok bono sini laiyana khanai tongnai khapani kiching tomono nang Subrai Jisu Kristono nang tabok siniliya sini tutui siniliya angui tongkhangkhe Subrai Jisu Kristo bai nang yagol sujaknai bos thumjaknai tei nang boni logewo mathanglak nang tomono tabok Subrai Jisu Kristono sini khangkhe yasak sidi poito khlai sidi bo nono mathangnai nini bebak chaya chuya sumsok tongmarno bo nakari ronai bo boni borokni aro phaima se boni borok bono yasak laiya baptisma ronai John bo sawo John simani kotoma kaham ramsani tang nei chidogo ang tui bai baptisma ruwo norokni bisingo khoroksa tongo norok bono siniya ni orojeng sijak nuglayo Subrai Jisu Kristo baithang sama bo tongo borok bono sini laya nai Korin bisap kangnei ni rem thamni tangchibri tangchibawo Paul sima tongo tamahi bo sa mole soine borok khasiya tabok suda borok sumai kajamno khuk tanglai khe borokni bukha a ri bai kholobjago Kristo bai thansa angma bai simise a ri kholobjak tongma khukjago tabok suda borok a musini kerongno khuk tanglai brum brum borokni bukha a ri bai kholobjagi tongo hinui cheng aro seijakno kiching Kristo puila phaigraphu susawi mathang mangna jotoni slai nangkukjak boni tewaisa phaipi phruke boni tewaisa kifilui phaipi mung apruni nangkukjak kok angnai phunukjak mung puila phaipru katha phaibo ulni phaimungo khe sini phainai puilani phaipru borok ungphaibo ulni phaipi mungo khe bo sinijaknai bo puila phaipru bisingni kok tongmani ulni phaimung okhe srai srai angnai boni puilani phaimung hamjak rwphaibo ulni phaimung khe saklai rwphaibo khanai tongjani khapani kiching chung tabo khe Zakaria bichap rem si thamni tangsni othanglai aro chung sijak nogo o seng nang ani muruknai no kebengui ani dofani chalarokno kebengui sisawi bachadi omo sengkrarokni subrai sao muruknai sano soprokhokdi abo bai muruknai sani merarok piring poroi ma angbai wana hake ang kusurokni sakao ani yak bera phaibinai nichono sijak noglayo kiching omo
Subra Jisu Kristo seprajak mani kokse. Subra Jisu Kristo puila o hao paipru bo sawo o betang boni langma bai gothok kebui gothok sukjak nei. Zakaria bicabre mse ni tangchiu sawo ano khile bai kaiwi khasi nai rok ano nai sawi kabai nai nei. Kai torangkha sanaisa Kristo Masia engkha sajaknaisa ani dofani celarokno nei orsawo abu ang bai baksa eba ang bai thansa hनै kok philjake sakogan nei ang khako omo Kristo no kai torno tiwi smai kasamni saya kerui kokthai khnai tonai khapani kiching oro Subra Jisu Kristo bai thangna samatongo mathai simani kotoma kaham rem nei chidok ni tang tham chi sawo bo haini sawa hake Jisu borok no haini saka tini horon norok bebagna ano khibiwi kharbai nai tam hinke elambago haini sawo kaitor mera marak nai no buthar nai hake gut ni mera rok piring poroi angbai nai khnai tonai kapani giching nang nukha oro Subra Jisu Kristo sago gothok sonjak mani Israel sorokno teibi kaitonni buskango nahorbang tongo abro teibi bukha udromudro angma tongki nung omano kahamkhe naidi te kahamkhe naichomna nangnai Kristo ni puila phaimang bai ulo phaiphi mangno teibi kokdiari jeng oro nuklaikha Subra Jisu Kristo tatal de angkhatabok bosawo Zakaria mera marak naino sapragdi hake mera rok piring poroi mang bainai nei samani abo bono tiwise sahrui tongkha nei khana tonai khapani kiching hake bo ulo phaiphi phruke borok singana nini yago khili kaijak kapla kusani mari tongma abo tuma klaina apru bo sanai Subra Jisu Kristo sanai omo ang ani kiching rokni nogo manmani nei remchini o chung nogo apru borok jeno yoro a borok no naisiklaiwi kaplaibai nai judai rokni bagi a sal sumsok sujakma sal kotor ngai phia abo buskangni salo ngai khnawi tonjani khapani kiching Israel sarok apru Subra Jisu Kristo no sini bai sinai hake borok Subra Jisu Kristo bai mathang jagbai nai nakarui tamni hinba Subra Jisu Kristo no borok apru srai srai khe kaham khe bai thangni mathang naisa nei sini lainai te kap laibai nai omono bakhak ti filmang Subra Jisu Kristo ni thani te aboni bagina borok no Subra Jisu Kristo apru khairokui mathang bai phinai khnai tonjani khapani kiching nang ang bo haina tabok jora kaham tongo boni thani bakhak ki philnani kiching nang bobai tongdi chungdini asuk no khana laikra sinai buskani pando haina hai mala lephiona afro chung te bo kaitani kok tharong te kaham kaham salanai sranglainai te boni hamari yasak laiona kaitor nangbai tongma sithung hambai khapani kiching belai belai ke hambai o pandano khalogui nai tomani bagui te panda paya sak jora kaitani kokthai khnaragui srangragui tomani bagui belai ke hambai jeng pandani paithago sok phailaijak taiki sa tini khnalai marokno salai marokno sranglai marokno jeng moi dokhlai phinai hake pandano mathaklai siona jeng borok kubui engthai hani jeng khnalaikha au asuk pholani borok engui phunukthai kurui jeng jefro samungsari mania engnai aboni bisingtino srengmung naraknani nango jeng samungsari mania engmano heiwi tongthai kurui kaitorni saprakmung naikolmungno sak nangya engthai kurui abo jengno rangchakse swnamano jora hamya sokphai tongma jora obo jeng poitao krak khe basai tongnani nangano twiphang kaham mania engui tongphruobo jeng Jisu no poito khlaiui tongnani nangano
kaitorni busa hnai sijak sogoi tonani nangano hnai जों दिनै खोनारोग्लायखा फाइदेव कक थाइरनि बागै जों kaitorno hambai rolainai tei suriwi pandano mothakma bukha thanglaisiwano surinai apa kaitorno no belaike hambai nung jengbai tomani bagui nini kok thai romani bagui nono belaike hambai nini kok thai जोंनो लामा फुनुगो बाहायके तंनाय नों नोंनि ककथाय जोंनो सावै दङो फोरों दङो ते आफाकायतर अपाना नायतनाय जत दिनै बोसारकनो नों सुबादि बरकनि पद्रे पद सामं तांमावो बरकनि सोलोंमारगो नों हामारि कप्लों ख्लायदि ते बरकनो पद्रे पद बरक हामिया आरि रकनि यागनि फियावहै दंदि te nung bai mang tongoi khaksangai tongthawai ma tongnani chobadi surima jisuni mung bai sana amen bela bela ke hambai khapani takhuk te bukhuk songjot tono o pandano nai tomani bagui जों panda pairo ma bukhak thanglaisinai buskani panda haina hai chmalai laifinaai tini asung nang sithung kaitor nononi nogod jot tono hamari bai khobui tongla sithung hambai Haidi thangnai panda Sakaria diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana Thangnai pandani sungmarini saklaimung ungkha di jaya rokno khapangni kiching phaidi tinini sungmariwa hablaiwano tinini sungmari khe Sakaria remchi thamni tangchukuwo kaitor sawo borok ani mungui surinai tai borokni surimano tamo khlainai hwnei kaitor sakhamung a फोरोंनाय b चेकायनायनाय c खोनानाय d खोनाग्लाब खापांनि किचिं अ सोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो a b c d बोमो ओंनाय साहरबायजादि जोंनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS ख्लायै 8414859961 Sahorpru norokni mung nikumabo si rohorke belai no hamnai Nung o pandano chajakna hane khaklayo jungno miss call khlaidi hake nung bo kuplai engi manwana Koknaya borokni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komornai koknanai borokni langmawo khe hamsa mengphaiwo hamsa mengphainai simia ayo kolokbo nunai Jisu nono ang suryo ang lemang sa suya anilang mawala hayang baitang di o anisu
Jisu nono ang suryo ang lemang sa suya anilang mawala hayang baitang di o ani subray Jisu nono ang suryo Kango ang lebasa na suya nini kok thairok nombo ang lesa na ranjaya sobraya no tidul yakhe ang le komoroi thana nini bus kango ang lebasa na suya nini kok thairok nombo ang lesa na ranjaya sobraya no tidul yakhe ang le komoroi thana o ani subray Jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang mawala hayang baitang di Jisu nono ang suryo ang lemang sa suya anilang mawala hayang baitang di o ani subray Jisu nono ang suryo lang jadi kau subray nangani beba saya rauna terjadi nitong tayo ano betul lang jadi oh ani subray Jisu nono ang suryo ang lemang sa suya anilang mawala hayang baitang di o ani subray Jisu nono ang suryo ang lemang sa suya anilang mawala hayang baitang di o ani subray Jisu nono ang